Interreg als eng gelieften europäesch Kooperatioun, promoveiere vun innovative Projekten mat Partner aus verschiedenen Ländern fir stark europäesch Kooperatioun no bei der Grenz an der ganz Europa. Zum Beispiel de Projekt Abaktiv, an dem Gemengen Suessem, Schöffleng a Monnerech wëllo OK-Stationioen an hire Gemengen installéieren an Domada zu engem grenziwwerschreitenden Wëlos an Fußgängernetz an der Agglomeration als Belval beidroen. Le projet GROUF, c'est un projet financé par le programme Interreg Nord-Ouest Europe, un programme européen qui traite des serres sur les toits et la manière dont on va les construire pour réduire l'impact carbone du bâtiment et de la serre. On a un projet qui rassemble 11 partenaires européens et différentes disciplines comme la construction, l'énergie, l'agronomie et l'économie. Le projet GROUF nous a permis de concevoir 4 projets pilotes de serres sur un toit, dont un est construit ici au Luxembourg, sur le site de l'IFSB. Il est construit sur le toit du bâtiment, en particulier du restaurant, et il vient utiliser la chaleur du bâtiment qui est récupérée des salles de classe et des bureaux. Et il vient également récupérer le CO2 qui est contenu dans l'air ambiant dans le bâtiment et qui est concentré dans la ventilation. Dans le cadre de ce projet pilote, on va justement faire pousser différents légumes et plantes, en l'occurrence des tomates, des plantes aromatiques. Et ces produits-là seront utilisés en partie dans le restaurant d'entreprise. Le reste sera sera commercialisé sur le marché. Alors notre projet s'inscrit dans un projet plus large qui est lié à la stratégie Urban Farming, la proposition de stratégie Urban Farming du Luxembourg que nous avons étudiée il y a maintenant 1 an et demi. Et il s'inscrit également pleinement dans la stratégie économie circulaire du Grand-Duché, puisque l'économie circulaire s'applique parfaitement au secteur de la construction et génératrice aussi de modèles économiques nouveaux, économiques et environnementaux nouveaux, dans lesquels la partie Urban Farming pour le secteur du bâtiment s'inscrit parfaitement. Donc le projet GROUF nous a permis évidemment de rentrer en contact avec d'autres pays, d'autres cultures techniques et d'autres approches. Et je pense que ce qu'il faut remarquer, c'est que c'est la mixité de ces approches qui peut-être est le bénéfice le plus important. Et c'est dans ce cadre-là que le programme Interreg nous a permis évidemment de pouvoir rendre le projet d'autant plus optimum et beaucoup plus aussi élaboré que ce qui n'aurait pu être si nous l'avions fait seul. Et donc il faut remercier ainsi les programmes européens parce qu'ils permettent justement de mettre en contact des gens qui ont des approches diverses et très complémentaires. De Naturpark Ur hat Chance an Méiglechkeet 2017 beim Interreg Europe-Programm matzumachen. Wir hunn Méiglechkeet gehat do bei einem ganz flotten internationalen Austauschprojekt, dem Interreg Europe Night Light matzumachen. An 2017 schaffen wir am Kader vom Interreg Europe-Programm und der Thematik von der Lichtverschmutzung an der Wertschätzung vom natürlichen Deichtren Nutzimmer. Der Vierdeel vom Interreg Europe-Programm an der Möglichkeit von dem internationalen Austausch, dass da den mit anderen Regionen in Europa in Kontakt kommt, und eben da kann Erfahrungsaustausch mit 7 verschiedenen Partnerregionen in Europa konnten zusammen schaffen, die am Themenbereich von der Lichtverschmutzung schon ein guter Schritt weit wären für mir als Naturpark Ur. Wir konnten immens viel beilehren durch hier Erfahrungen. Dann geht es für uns allemal darum, Belichtung so weit wie möglich anzugrenzen auf die Bereiche, wo sie sind möchten. Wenn wir eine Straßenbelichtung haben, dann möchte es Sinn, dass die Luft auch auf die Straße fällt und nicht unbedingt Landstraße oder schlimmstenfalls eben Richtung den Himmel gekehrt wird. Weil das nicht anders ist wie Energieverschwendung, da geht Strom verloren. Am Prinzip sind das die Luchten, die dann auch Lichtverschmutzung entstehen lassen. Das heißt, an erster Linie geht es darum, Belichtungsinfrastruktur zu optimieren. Wir haben ganz konkret Projekte hier in der Region konnten lancieren und zusammenarbeitet mit unseren Membergemengen, die uns am Projekt immens gut unterstützt haben, und aber auch in Zusammenarbeit mit nationalen Verwaltungen, zum Beispiel Pont Chaussee, wo wir über die Straßenbelichtung schwätzen. Dabei rauskommen ist zum Beispiel ein Lichtmasterplan zu Kliew, den mittlerweile schon quasi umgesetzt ist. Wir haben Pilotprojekte an
klengen Gemengen och lacéiert, wo man getest hunn, Stroßbelichtung optiméiert hunn, an dann och firrun an Donno geguckt, wieviel Lichtverschmutzung entsteht eigentlich nach an mir konnten do feststellen, dat bis zu 50% Manner himmelwärtsgerichten Lichtemissionen no der Optimierung dann entstohlen. Den Interreg steht für europäesch Kooperation iwwer Grenzen heraus.